Hola, somos el grupo de la Noelia, la Ana Clara, la Talía, la María y yo, la Stephanie, y hoy os explicaremos qué es el bruxismo. Vale, el bruxismo es una enfermedad que es silenciosa y consiste en rechinar los dientes y apretar la mandíbula, causando un desgaste dental. El bruxismo afecta de la misma manera en hombres y mujeres y puede pasar durante el día o durante la noche, y es más frecuente mientras dormimos. El bruxismo actualmente afecta a un 70% de la población española y, como podemos observar aquí en la maqueta que hemos hecho, aquí vemos el incisivo central, lateral y el canino de una boca de una persona que no padece el bruxismo, y aquí podemos observar el incisivo central, lateral y canino de una persona que sí padece el bruxismo, y podemos observar que pierden parte del borde incisal del diente. La causa del bruxismo. Aunque no se sabe con exactitud lo que causa el bruxismo, muchos expertos están de acuerdo con la idea de que el estrés, la ansiedad, la forma de dormir forma parte de lo que causaría el bruxismo, ya que, por ejemplo, inconscientemente mientras uno duerme, uno puede apretar la mandíbula, lo que causaría una fricción y lo que terminaría llevando al bruxismo. Esto afectaría el ATM, que es la articulación temporomandibular. Los síntomas del bruxismo están la cefalea, que sería el dolor de cabeza, dolor mandibular, tensión en los músculos mastigadores, por ejemplo en el temporal y el masseter, contractura del ATM, que es la articulación que relaciona el hueso temporal con la mandíbula. Uno de los síntomas también son la hipersensibilidad dental, la recesión gingival y el desgaste del esmalte dental. Con lo que podemos ver las partes internas de los dientes y los dientes se vean aplanados. El diagnóstico del bruxismo se hace en una clínica dental por medio de los desgastes de los dientes. El tratamiento, en primer caso, se utiliza una férula que se van a poner por la noche mientras duermes y así no aprietas los dientes. Y en los casos más avanzados se utilizan fármacos y fisioterapia.